Buenas tardes, ¿qué va a llevar? Mamá, quiero eso. Deja esto en su lugar, mi amor. Yo no quiero. No, mi vida, no, déjalo ahí, por favor. ¡Que no! Sebastián, no es no. Señora, ¿sí va a llevar algo? Una recarga, por favor. Ahorita no traigo dinero, mi amor. Pinche vieja pioja, mamá, porque nunca me quiere comprar nada. Ay, si no lo sueltas, Sebastián, le voy a decir a la señorita que llama a la policía, ¿verdad? Está bien fea la señora. ¿Sabes qué está feo? El orfanato donde te van a llevar cuando le llama a la policía. ¿Y sabes lo que le hacen a los niños mal portados como tú en esos lugares? Les cortan las manitas y les envuelven los muñoncitos con sal mientras los obligan a ver cómo torturan a Santa Claus metiendo conejo de Pascua dentro de una cubeta de hierro para después taparla con la panza del viejo ese y comenzar a calentarla hasta llegar poco a poco al rojo vivo. Y el conejito de Pascua, en un intento desesperado por salir de aquel calor infernal, va a comenzar a desgarrar la panzota del viejo este hasta llegar a sus apestosas entrañas, las cuales te vas a tener que comer porque te van a obligar a hacerlo y por más que grites, nadie va a ir en tu auxilio porque nadie le importas. Todo el mundo piensa que eres una escoria, que eres un parásito de la vida y tu mamá va a estar más que feliz de poder deshacerse de ti. Usted es un monstruo.